Tidur ngorok. Nih lah dia tidur ngorok. Hancur awak tengah nih bentuk mukanya. Tidur ngorok nih anak orang. Kurang asam. Menjijikan. Aduh, nggak bisa tidur gua deh buatnya. Namanya Ardi. Entah cowoknya siapa nih kayak gini. Menderita gua di sini dengar ngoroknya nggak bisa tidur. Udah jam 2 hampir jam 2 malam. Permisa, ya udahlah sampai sini dulu lah ya. Biar kenal lah dia ngorok sampai sepuas hatinya.